Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí nanik tor báiyain, hás gorí mor báiyain, yián tó keda tuáñrare keda hom asé. Cínar mazé tuáñra jinis áti buli hoi Amerikai mani loiyé, yián mazé de asé hoddúr Cínalla luksan óiye tó onora só. Ehón Cínare bout dhoilla gorí pabondi diyé, jinis át goijjé buli hoi diyé, oinno oinno flight loiyaré diyé. Ehón Cínar de asé ikonomikor duniyar mazé alomir mazé dui lombor. Zibá tejarot asé, ibá down ói zargói, en hodé jinis át gorí Amerikai mani loiyé de hétalla. Boro boro de asé, emar ókkol in Cínar mazé bañdedde bóle, boro boro yián bóle new town banadde. Iín uddé tiyai giyé hoddá há. Yá, tiañ tákileyó, Cíne yá oinno decór hozzo dileyó, alomi bengor dóilla. Kintu de asé tejarot uddé ibá down ói giyé, en hodé. Boro boro kompani ókkol down ói giyé de, pabondi lagai diyé de hétalla. Cínar mazé bóle ekkán cóoror mazé iín emar ókkol bañdedde iín ar bicí cúndor gorí aré guñça bicí házar házar emar ókkol bañdedde, turistor de asé, endilla bizinisor boro boro. Iín tiyai giyé hoddé. Kiyólla Cínar mazé jinis át goijjé buli hoi mani loiyé, Amerikai yé hétalla, yá Amerikai yíanor baza di, hé bout pabondi ókkol lagai diyé. Cínar de asé tejarot down ói zargói de. Cínar down ói, tejarot down ói zargói de óile dui lombor táker né, sair fañs lombor ót zaibói keén, jinis át buli hoi mani lodde óile duniyar mazé bicí hótara. Itú óggoi, fitú óggoi, zendilla óggoi, decólla buli luksan pabondi ókkol lagai diyé Amerikai. Yá Amerikai añáráre jinis át goijjé buli hoi yían mani luwai faillé añárálla buli faida óibo, muúmikká bicí faida asé añárálla. Añárár mouka baade honódin luksan nái. 57 decé goijjé de ítaralla dua gorón sa hárottomma. Cínar kompani foijjonto norom ói zargói de, down ói zargói en hodé BBC ttú hoddé en hotá. Cínar kompani ókkol down ói zargói de, pabondi lagai diyé de, tejarot gorí no faredde. Foicá tákileyó, muúmikká zaiyóre endilla down ói zargói dile foicá in tán né. Hétalla jinis át buli hoi mani loiyé de yíanor baza di Amerikai pabondi lagai diyé. Musolman ókkolore duk diyé sén goiyaré. Ehón emara bañdá uddé tiyai giyé hoddé boro boro. Endilla házar házar emara. Tó Cínalla gele Amerikai engori aré dóijje. Amerikai ehón Quad buli hoi aré sairgán decóre de asé birai. Foila lombor mazé Amerika, ek lombor duniyar mazé alomi takotor mazé, foicár mazé. Dui lombor mazé Cína, tin lombor mazé Japan. Japan ó de asé foicá olar bútore. Australia Australiar mazé 25,000 income ó uggúa maincóttu, iín ó tuáñgor dec. Te Indiar hókumot tuáñgor, public gorib. Sairgán decóre de asé Quad buli hoiyóre banai de kiyólla, Cínattú de asé atom bom mari fare de endilla de asé submarine, iín Cínaye banaiyóre de asé mustokol fit gorí aijjé kiyólla buli South Cína hoó de yíanor mazé de asé, ziyán Taiwan asé, yían loi uddúa cóo ikká begín bahár de hétalla Amerikaye bíça nibi de asé, tinnán aircraft de asé loi zaiyóre, ziín bíça nibi hoó de iín fara fámman, duniya fámman ekkán ekkán. 5,000 manúice eçe estemal gorí, 50cán plane, 25cán fighter giya helicopter táki farer hoilé, missile ókkol házar házar eçe táki farer hoilé. Fara no né, 5,000 manúic eçe zibon zabon gorón hoddin héça mohotán eçe helicopter raikké, endilla missile ókkol raikké. Toi hétalla hoóidde mor báiyain, hétalla buli. Toi Amerikattú gola engori raikké, aró de asé Amerikaye de asé Djibouti hoó de yíanor mazé yó, Cínaye de asé 30,000 military raikké, ere de eçe de asé airport ókkol banar hozzo diyaré. Toi 30,000 military ó de Amerikar dóilla adda banai banai ere rakér, ar aircraft banadde bóle sairgán. Yían Putin e hoiyé de direction BBC re, media re hoiyé de Putin e. Putin e hoódde Amerikaye hoódde kiyólla hásor gorédde hoó faréni Cínare, Cínaye hoódde sairgán aircraft banar, ekkán 2025 ot, 2030 óite óite sairgán lamibó Amerikattú aró dhoóñr dhoóñr iín aircraft. Toi Cínattú kiyólla tor aircraft bana forer? Cínattú de asé super takot bointo mone hoódde hétalla buli aré Amerikaye báfi faijjé de hétalla. Aircraft iín lamai dile de bíça nibi. Bodda bodda iínottú tái plane ókkol loi, fighter jet loi héndilla mari fare. Cínaye plane ibá zettór mazé loiyé deikké, ar Cínaye de asé háñttan zagar mazé gurul banaiyé doriyar hañsat. Atom bom bana salu gorí diyé. Cínattú asé de 315 wá, 90 wá héndilla dahár. Toi Cínaye 1,000 foijjonto atom bom banai félaibo hoódde muúmikká. Toi Amerikaye policy inot faiyóre de asé, Quad buli hoiyóre sairgán decóre bíraiyóre de asé, South Cínar mazé de asé submarine banai dibolla. 18 macór bútore Bortaniya, Amerika, Australiyaye kiyólla muahada goijjé de, anctowán submarine 18 macór bútore banai dibo de, atom bom mari fare de iín. Cínare dur takot asé de no né. Toi pabondi lagai diyaré jinis át buli hoiya Cínar economic zeton norom gorí féler, kompani ókkolor dorbodor gorí féler. Muúmikká zaiyóre maincóttu tiañ no táile manúic besahara ói zagói. Ek lombor mazé honó ekkán takotwar bointo mone hoilé hár jinisor tiañ zorurot duniyar etebare. Hétalla buli ehón Australiyar bíraiye, Indiyar bíraiye, héndilla de asé Amerika, Japan, Japan ó de tuáñgor. Hétalla buli aró de asé iín program goródde. Hákiyot mazé Cinaré gorón sa, añárar Jafor sáb zibá niki accíl, Allah jonnot nosib gorouk, Cinar duara añárar ham hóloiyaré nuaibó en hoiyé de yián borabor. Cinaré Amerikaye dóriyaré mara foredde, aircraft no banaité, endilla thaim bec no goitté. E Taiwanottú tai, Taiwanoré de asé Amerikaye beca beci átiyar ókkol becer. F-16 de asé, ziín niki fighter jet ókkol asé, iín de asé, Taiwanoré dibolla buli de asé, beca beci ítara muáhada óiye. Endilla Bortaniyattú de asé, nevi ókkol, mizail ókkol loibolla muáhada óiye, cóñço átiyar. Zentu fare entu Cinaré de asé, toba goríyaré de asé, añárálla faida ówa foredde ki Cina zodi doro uddo óile Bormaré fiddi boi táibo. Iín Jafor sábe hoiyé de hotá, duniyar tarikor mazé añárar lidar de asé, kosúri sára lidar uggúa giyé de Allahwala manúic, Jafor sáb ezzon asé de, híbaye hoói giyé de, Cina zetókkal doro tákibo, añárálla buli beci muckil asé, añárar Arkanoré azad gorón en hoiyé de. Mamala ekkán de asé, 3 din óile ín fúrai zagói mamala. Endilla ham gollot no fán, étalla buliyaré goromor sáte goríyaré hotá iín hoó giyé de, maincé dile honó iín, iínor babote hoiyé de no. Mohibullah hoóde íba manúic beci norom torbiyotor manúic, beci zehen asé de manúic, sarbes óiye de manúic, duniyar komiuniti ki hoódde yíanor fúnedde héndilla uggúa sarbes óiye manúic, íbaré ettór gollot keén gorílo héen hoiyaré hoiyé de. Gollot iín zodi gorom gorom no matiyaré zodi iín no matidde óile manúic ókkol de asé muúmikká sórot ói gilógoi, iín ódode ammóto goríbo gollot. Étalla buli manúic ókkolor zehen fit óiyaré de asé, manúic ókkole kosúr bonoré dóriyaré sáza dibolla buli iín hotá hoó giyé de. Acá gorí buzí faijjó, étalla buli mor báiyain. Te manúic ókkol de asé boóut dhoilla manúic ókkol ocánti. Onora deikkó né, úkuniré maijjé de, zedin maijjé hédin ekká maitté de. Tar foddin bono giyói, kafer mucirikin ítara plan gorí maijjé de. Ibá uggúa musolman óiye, musolmanor lidar hísabe, añárar uggúa rifuzi kempor mazé besara, besahara manúic, ei hísab goríyaré híballa zodi mati zonon foroz boinné de, étalla buliyaré hotá iín hoiyé de. Buijjó né? Acá gorí buzí faijjó mor báiyain. Héndilla de asé, Benoziroré maijjé Pakistanor mazé, lak lak koror koror manúic. Deikkó né, ze maijjé híte mori giyói, sabut sára iín ar sabut mafa fúrai giyói. Oinno oinno komiuniti ókkole maijjé de, iín onora deikkó. Fúrai zagói mamala. Iín goróiyaré zodi añára kessú no hoóidde óile goróiya goitté goitté óde óde sámote gorát táibo. Étalla buliyaré hotábattára iín hoó giyé de. Héndilla ham no goró fán. Ehón añára no hoilé duniyar komiuniti ki hoór? Duniyar zedún niki embasidar ókkol asé, hái komicon hoó de, íba embasidar hoó deri. Embasidar ókkole ki hoór? Foren ministar ókkole ki hoór? Iín añára to báfiyaré zagói. Ei hísab goríyaré hotá iín hoó giyé de, muúmikká endilla ottisar ham, endilla insaniyotor hélaf ham iín no fán buliyaré hotá iín hoó giyé de. Te hás gorí acá gorí buzí faijjó, iín hoón sa, no hoódde óile iín uwát táibo, gorát táibo manúic ókkole. Ar Bangladecór hókumote yó, Bormar hókumote hoódde ki tor decór mazé manúic ókkol asé hóraf manúic. Te Bangladecór hókumote ki hoiyé? Tor decór mazé, añár decór mazé endilla hóraf manúic nái, yían hoiyé de. Étalla Bangladece honó yían kobul goríyaré soport asé de yían honó goittó saádde no. Bangladece musolman dec hísabe ende amfam zaga no dilé zeddúr zaga diyé tará cúkuriya gorón sa. Tará zaga diyé buli hoi beggúnoré ki cóhid bonco sáhaba keram banai félai faribá né baijja baijja iyóre? No faribá to. Lare lare ham gorá foribó. Buijjó né? Etta jolbadir mazé honó ham nái. Étalla buliyaré hotá yían hoiyé de. Kintu buzá foribó, ziyán goijjé yían dhoóñr ham goijjé yían mazé. Étalla buliyaré hotá yían hoó giyé de. Honó maincé hoilé yó honó maincór hotá fúnidde no. Kintu ziyán niki ham goijjé yían, dhoóñr ham goijjé yíanor ettór ham duniyair mazé Yohúdi ókkol uddá no goríbo. Lidar mari felon mani gujja haçi don. Goijjé de yían beca beci zulum óiye yíanoré tuaiyóre sáza dibolla manúic ínoré. Hotá iín hoó giyé de. Manúic ókkole tar de muhálef eddhoilla, uddhoilla, uddhoilla bodor cóm hotá ókkol hoó. Buzíyaré muúmikká ham gorónnan betor. Te añára zodi hotá iín no tulíle yó Bormaye Asrin Henza dibar cómot mazé ICC kourtor mazé iín riport iín beggín dibo, lekí dibo. Tarár lidar tará mari félaiye de Bangladecór mazé deikkó né? Yó Bormá to maijjé de iín hítara maijjé de, en hoiyaré de asé sabut gorí dibo. Kintu Ruáinggaye no dile, duniyar joj ókkole no dile, ukil ókkole no dile, montor Bormaye iín fit gorí dibo lekíyaré. Rifuzi kempor mazé eçé añára Bormá giyé né, añára Bormar hókumot giyé deikkó né, tarár lidaroré tará mari félaiyé de en hoiyaré iín uddá dibo riport lekíyaré dibo. Tuáñra sámottu iín fúniba beggín. Bormar hókumot iín beggín lekíyaré cúndor gorí ICC mazé riport dibo. Ók no ók, 57án dece musolman mamalike lak lak koror koror tiya diyaré hóssa gorí kourtor mazé diyé. Kourtor mazé ki óibo hoódde yían ekká de dhoóñr hotá, yían ekká de duniyar tarikor mazé sammáingor mazé leká táibo. Ói añáráre jenosaid goijjé buli hoi kourte mani loiyé de óile, Amerikaye mani loiyé de óile, añárálla buli beci bála óibo. Muúmikká de asé tejarot goríbolla no saibó, héndilla jenosaid goijjé de óile dec yíanoré báfi za. Oinno oinno boro boro dec ókkole diplomasi loi ham goré de hítara. Te hétalla buli ar iín báfa foribó. Keén goríbo né, Bormaye Asrin Henza dibar cómot iín uddá dibo. Tarár koumoré tará mari félai de yían tuáñra sóiya. Rifuzi kempot uddá maijjé en hoiyaré de asé beggín Asrin Henza dibo. Zibá Mohibullah Jinibar mazé accíl, héndilla Yuenor mazé accíl, eçé accíl de héndilla lidar goijjé de uggúa koum, tarár koumoré tará mari félai de deikkó né? Ar Bormar hókumotor de asé enzam dódde yián añára mustarad goillám en hoiyére ICC mazé ar Sri Lanka zai tará lekíbo, tuáñra mumkin fúniba. Yá bala Bormar thiañ 1000e 5 lak thiañ óigiyoi de hoi faro na. Ekonomi giri zaibo goi. Jinicat goijjé de yián mani loiyé de óile Amerika de ICC kuthot Bormar ekonomi hoçé zaibo goi. Bormar hókumot aste aste de asé sibonot fori, duniyar naforot foriyére de asé ekkuwar taban ói zaibo goi. Ekkuwar mazé ki ói zaibo, ocántit ói zaibo goi. Jinicat mani loi faijjé de óile ín bito ana de Cinare norom gorí no fare de, duniyar alomi tagot mazé dui lombor tagot de hétalla. Borma tormare norom gorí felibo, duniyar tejarot no goille, ikká no goille. Duniyar mazé leká táibo, zulum goijjé de yián sabut ówa forte. Kessú no óile diplomasi loi tará goijjé de yián 57 dece, tará knowledge loiyére yián bála goijjé, taráttu zodi yián munaseb no ódde óile yián tará edún thiañ hóros gorí ikká goijjé. Taráre cúkuriya gorón sa. Kessú ók no ók, añára ehón accá noór buli hoiyére añára honókkan ham kuthor mazé goijjé de yián otó fuaijjó diyére añára ham no gorí de óile, honó mikká tará boloiyó no farir, holoiyó goi zodi no goille, añára sair mikká zodi boi táikki de óile, 70 bosór zen fiça hái táikki endilla táikki fán óibo, hétalla mumkin ín ham ók no ók jinicat mani loi de óile, duniyar etebare óile tarár ekkán bodnami óibo, tarár ekkán endilla hekarate saibo duniyai. Yalla ze tará Bormar militari no mane diri, ehón age thíkol cúna Bormar mazé accíl de 11 lak thiañ, ehón óiye de 22 lak. Age thiañ 1000e 2.5 lak, ehón 1000e 5 lak. Ekonomik fori zargoi de yiánor mazé Bormar hókumote hotodin duniyar hotá no mani faribo? Ekdin no ekdin mani aiyóre tará zate mojburi ói zaibo goi. Ujutor mazé jinicat mani loi de óile honókkan kanun kaida loiyóre hodin no mani faribo, mani de hámaká foribo.